fain ün pitschen experimaint ed impissamaints. No vivain in ün muond cun chans e cun jats, els chans cumondan. Ma la relaziun da pussanza as dess müdar. Els chans dischan als jats, schi guardai che chi douvra per cumandar insembel cun no. No schan imprender a bublar, disch ün jat, ed a dar da la cua, disch ün oter, ed els cumainzan ad exercitar. Svelt haja ün pêr jats chi bublan ed han da la cua gnanca mal. Va doch, dischan els chans. Bainvgnüts als cuntrasts. Restain amo cuort pro nos experimaint da chans e jats. Bainbod tschüffa il prüm jat la granfcha in la cua. Il seguond nun ha pü vöglia da bublar e il terz gnanca nu cumainza cun quista mascrada. Ün jat però dozza intant perfin la chomma per far il pisch. El vala sco exaimpel cha sch'ün jat be voul avuonda, lura va quai schon sco pro'ls chans. Aint il focus da nos cuntrast hoz nu sun chans e jats, mabain las duonnas. E quellas nu sun jats, ils homens nu sun chans. Ma parallelas dai listess cun quist'istorgia. I dà nempe cifras e fats. Illa regenza grischuna per exaimpel nu sezzarà als prossems quatter ons pü gnancüna duonna. Ingio sun las duonnas, ans vaina dumandats? Hanna tschüf la granfcha in la cua o sun es simplamaing stuffas da bublar o Chercher la femme, per exaimpel cun agüd da quotas per duonnas, füss quai üna soluziun per avair dapü duonnas in gremis politics in Grischun? Wir haben etliche Frauen, die das Amt von einer Regierungsrätin zigmal besser machen können als all die sieben Regierungsratskandidaten, die wir im Moment haben. Chercher la femme. Per exaimpel aint ils mansters da chüra. Sainza duonnas in ospidals o asils da vegls nu giress inguotta. Wenn man jetzt in der Pflege nicht wirklich Vollgas gibt und etwas unternimmt, dann laufen wir in ein echtes Problem hinein. Chercher la femme. Co s'unischan las duonnas hoz? Intant pü bod as organisevan ellas in uniuns da pauras o in gruppas da costüm. Id ais plü leiv da supportar chi sa ir a otras chi han il medem problem. Chercher la femme. Las duonnas nu voulan halt simplamaing nüglia, as doda suvent. S'exprimer, s'expuoner, as metter a disposiziun. Almain as doda pü ellas nu san, però apunta ellas nu voulan. Tuorna quai propcha? Mia collega Paula Nay ha fat ün pitschen test, quasi in aigna chaussa. Nossa experientscha ei quella, igl ei grev da rabitschar dunnas avon la camera. Aber nus lessen ina gada ner sin alv a telefonar entras al Grischun fetg casual. Ti ben di la Paula Nay della televisiun romontscha. Diesch umens e diesch dunnas, sch'els dessen in'intervista. La damonda da partenza? Schi fagess senn d'introducir ina quota da dunnas per la politica grischuna. Nossa damonda cardinala denton, contas da quellas diesch dunnas che nus vein telefonau ein promptas da dar in'intervista. A cons da quels diesch umens dessen plaid da fatg avon la camera. La risposta pli tard ell'emissiun. Üna novità nun esa. Teams masdats dimena teams cun homens e duonnas lavuran a moda pü efficiainta e cun dapü success. Quai disch la scienza, quai muossa l'experienza. Listess, ün cuort sguard güst in las etages da schefs ed in la politica muossa cha las duonnas sun amo adüna marcantamaing suotrapreschantadas e cha infra ils ultims ons nu s'han eir na muantà bler in chaussa. Üna soluziun, l'idea es veglischma, introdüer üna quota da duonnas. Natüralmaing cha preüdizis, stereotips e structuras patriarcalas nu svanischan cun fuormlas e quotas. Ma almain maness üna quota finalmaing ün pa movimaint, o? Eu chat üna catastrofa. E impustüt per la regenza chi co es üna also eu chat uschè cho. Igl archiv da cultura da dunnas a Cuira ha documentau tgei svilup ch'il Cussegl grond ha fatg puncto dunnas. Al 1973 ein las empremas treis vegnidas elegidas. Plaun plaunet ei quei diember s'augmentaus. Els davos quater onns hai giu 22 dunnas al parlament. Uonn candideschan 137 umens e 33 dunnas. En dus circuits candideschan exclusivamein dunnas. Plirs loghens ein mischedai, els territoris cau alvs, 22 circuits surtut dalla periferia, han neginas candidatas. Eu craj cha las duonnas sun memma zuppedas. I nun èm, in üna societed paurila uschè bgeras bühnas da pudair as preschanter, da pudair ir ora, da chatter il gust vi da la lavur publica. E crei là mancha simplamaing dapü las bühnas scu in üna cited. L'advocata Barla Cahannes ha nagin mandat politic pli. Tut auter el 2009. Lu ha la Partida cristiandemocrata nominau ella a Mario Cavigelli sco candidats per la regenza. Machen wir den Kanton heute fit für die Zukunft? Der Wind Ella hagi spiars avon otg onns e perquei ch'el eri memia fetg dunna. Dass man als Frau einerseits mehr muss leisten, man muss mehr Dossierkenntnis haben, man muss stärker sein in der Argumentation, aber man kann sich auch weniger leisten, weil man vielleicht mehr auf Äußerlichkeiten dann reduziert wird und das plötzlich im Vordergrund steht und nicht das, was man wirklich gesagt hat. Igl um fa politica, la dunna mira dalla famiglia. Per Cahannes in stereotip ch'ei aunc adina fetg derasaus el Grischun. Surtut las partidas stoppien promover pli fetg las dunnas. Man hat schon vor 4 Jahren gewusst, dass jetzt die Regierungsratswahlen sind. Und gerade Parteien haben es doch verpasst, um eine Frau, eine geeignete Kandidatin aufzubauen und sie auch in den Prozess hinein zu begleiten. Quei es halt nice to have, üna duonna, ma i nun es in se ün bsögn. E cun üna quota füss il bsögn co. Cuntrari al Grischun datti sin palancau naziunal ina debatta per introducir ina quota da dunnas pel Cussegl federal. La chombra pintga ei persuenter. Es wäre ein wichtiges Zeichen, um Frauen auf allen Stufen zu ermuntern, in die Politik zu gehen. Mit dieser Bestimmung würden wir den Gedanken der Konkordanz vervollständigen. Ich behaupte sogar, es würde eher dann die Konkordanz unter Umständen gefährden. E per la politica grischuna fagess ina quota senn. Grundsätzlich bin ich immer gegen Quoten gewesen. Aber wenn ich schaue, was in den letzten 10 Jahren alles gelaufen ist, nämlich nichts, hat bei mir ein gewisses Umdenken stattgefunden. Es sun per üna quota. E cumanzess güsta da la regenza. Also là minimum trais duonnas illa regenza. Also ich finde Quote kein richtiges Instrument, weil es entsteht dann der Eindruck, dass gewählte Frauen einfach eine Quotenfrau sind. Und ich finde, das ist doch auch eine Abwertung für die Frau selber. Und ich vertraue darauf, dass man die richtigen Leute wählt, nicht nach Geschlecht, sondern nach Qualifikation. Eine Quote ist ein Mittel zum Zweck. Es ist sicher keine Ideallösung, aber wenn man sieht, dass es einfach nicht vorwärts geht in Sachen Gleichstellung, dann ist eine Quote ein legitimes Mittel. Las partidas giuvnas ein optimistas che dat egl avegnir dapli dunnas ella politica, quei malgrad ch'ellas han miserias da recrutar personal. La Juso ha bein dunnas, mo paucas vulan denton far il pass el cussegl grond. Es liegt vielleicht auch daran, dass die Frauen immer noch ein bisschen weniger Selbstbewusstsein haben, sich immer noch eher zurücknehmen. Ja, dass vielleicht eher nicht so bereit sind, für einen Grossen Rat zu kandidieren. Wir probieren die Jungen zu erreichen und das ist geschlechtsunabhängig, muss ich ehrlich sagen. Wir gehen nicht rekrutieren oder mobilisieren nach Geschlecht, sondern nach den Jungen. Unser Auftrag ist oder unser Ziel ist, die Jungen zu motivieren und dazu gehören Frauen wie Männer gleichermaßen. L'uniun fa forza, as digia. E co s'unischan las duonnas? Pü bod eran quellas societats da duonnas da pauras da costüms. Ma co guarda ora hozindi il muond da business, là chi vegnan fattas las grondas carrieras, guadagnà als gronds raps? Intant cha homens han fingià adüna gnü lur clubs, ston las duonnas pür amo crear instituziuns e fuormas d'inscunter, da promoziun e hai per unir las forzas. Che es üna rait? Rait da duonnas staiva fingià da daspö fich fich lung temp. Perché studià suenter cu quei era, era segiu buc d'intervegnir 30 onns, quei era schon in temps ch'ins vul esser libers, bu yeah, i ena schon in club di Cirusa. per mai tocca il gener bu ina è bu interessant in quel sen. Io mon suenter las tematicas. En ha cumenzà a lavurar, far mia lavur e lura la dumanda è stada appunto la, il problem dal cancer e cancer e duonnas. E quei ha fatg che sun stata la lia cunter il cancer alla suprastanza. Also io sche che quels clubs, also quei è per exempel il club da Zonta che io sono uss en, lu datti è il Soroptimist per exempel, ni quel club che piuttost business, e schon aschia che quei ussa clubs che han dunnas che lavuran. Also mia reit principala è una reit virtuala, una reit digitala, quei è LinkedIn. Quella reit da globala l'entir mund. Quei para me interessant, perché che bia tematicas che eu se fatschentel cun tot, co lavur, sviluppar organisaziuns, digitalisaziun sco tala, transformaziun, queste mias grondas tematicas. Leu si bien da sugnir impuls ed informaziuns fetg globalas, also dapertut il mund, che se restrengia mena fetg, also reits exclusivas e buca tge che interessescha mei fetg. Che sentel ussa che è important, quei per vegnir uschè cul temps. Also in prima vegniva ja, dort che vegn einfach in tic ensemen e tuttenina sentens, ah, quei dat veramente ein tic in kit e denter las dunnas ed ins fa eir projects ensemen cul temps, ja, dicio, se la importanza d'ina vegnida pli gronda per mei dad esser ena da mussar da quei ch'ins ei en. Yeah. Hai, quei es fich important da duonnas a barattar da lur ideas, lur malatias e ma eir oters problems. Id ais plü leiv da supportar schi s'ha ir a otras chi han il medem problem e da's defender ais plü leiv cu chi s'ha i dà ün agüd o ün be ün contact cun alchün chi cugnuosch ün pa il problem. Els umens han quei per exempel el militer fetg, quei damai è in fetg grond club che ja, ch'ins ha leu segir quella occupaziun che fa essenna che ei fetg important, aber chi dat als umens schon fetg bia contacts cun auters umens. Quei maunca schon mintgaton las dunnas. Ti vegns mai haver ina schanza perché che ti has buca militer. Also co veu diu in it o-ton dad umens en fetg aultas posiziuns che gin ni can getg ti fas mai carriera perquei che ti has bunas relaziuns el militer. Sch'ins mira da quests constructs naturalmein leu eisi eisi grev per ina dunna da tener cun in quei senn, auter che sch'ella vegn forsa purtada da zicini, also portada da zicini ni sustenida maximalmein. Also leu drovi piuttosto las umens puspei ils las dunnas drovan ils umens leu per insumma haver la legitimaziun dad esser presenta. Also jeu undel far bia ed è yeah, i dat umens e dunnas e las dunnas astgan buca piarder. E perquei no es quei bien che las dunnas ein cheu e che ni fan entic Netzwerk, Netzwerk che ni van ensemen. Eu crei important buc mo per las dunnas, mobein er per ils umens che vulan esser destaccai da, da structuras da pussonza toc il davos. Ni toc il davos vai per la damonda da con vi, co vegn pussonza demonstrada. Naturalmein che bia clubs han in quella DNA da pussonza in quel senn. L'important da, da saver entuorn cun pussonza ei da saver nua che ad anflar atgnas vias da forsa eben untgir la pussonza e dà buc mo ina pussonza. Quei ei il bien da nies temps che che dat cunterpussonzas, sch'ins vul aschia, ni che che dat è gremis e construcziuns ni constructs che che eviteschan pussonza, che van silla caussa e buc sin, sin structuras dadas e quei ans adina schon fatg, da aschia vinavon. Las dunnas che ein cheu, ein organisadas ensemen, lu hani la caschun da dir cun in pèr caussas ch'ein impurtontas, ni che, che, che sefetschentan ellas. Da quei no che jus che se sch'ina dunna di mo persula, eis quei buc medem sco sco in pèr ensemen se mettan en per enzatgei. La damonda dallas reits ei o da tgei motiv dat ina reit? Es in motiv da baghegiar sei, de postular la pussonza, de excluder quels che volan buc da schinavon, sche quella veglia tenuta e de management de pussonza, aschia ni va in direcziun de includer per gnir in, also co, el co, per gnir ensemen a freda con la complexità del mondo existente quel davos. Quels sun necessaris, ma quels as fan eir sainza sforz. Fingià adüna duonnas as güdaivan. Chercher la femme. Quella lezia ans vaina dat per quista emischiun. Intant cha las duonnas sun bod absaintas in blers champs da lavur, daja autras domenas chi paran da tocker bod be a las duonnas. Per exaimpel muossadras in scolina o lura chirunzas da vegls ed in ospidals. Cumünaivel han quistas lavurs da duonnas chi sun malpajadas, cha la cugnuschentscha es bassa e cha las cundiziuns da lavur sun suvent suboptimalas. Ma perfin in quists mansters mancan actualmaing las duonnas. Wenn man jetzt in der Pflege nicht wirklich Vollgas gibt und etwas unternimmt, auch gesetzlich vorschreibt oder vorgibt, wie viel das ausgebildet werden müssen, dann laufen wir in ein echtes Problem hinein. I manca personal da chüra. Co prouvan chasas d'attempats d'implir las luccas? Bertilla Giossi muossa las differentas strategias a man d'ün exaimpel a Trun. Hallo, bien di zusammen. Hallo. Bien di zusammen. Hallo. Guarda Donata, bist du vegnì traoz? Ina ga ad jamnas vegnan nos treis miedis da casa in cedel chi san tge che nos cussadents drovan per medicaments. Renata Michel ei menadra da tgira en la casa Sogn Martin a Trun. Sper l'entira organisaziun dalla tgira ha ella era da procurar per avunda personal. Mo cun inserar la gasetta eisi buc fatg. Già è magari grev, nus vain segir empruau da recrutar tut quellas che ussa sco jeu, che han da fatg in emprendissadi, che han famiglia, che stattan forse a casa, che han ils uffants che van da scola, che nus contactain quellas in tec. Ja, quellas magari sei schon aunc schaziau, schi san vegnir forse grad mo parzialmein a luvrar cunzun, certinas forse mo certs dis. Beat, vess ti per mei l'ura? Ella è ina da quellas tgirunzas diplomadas che è vegnida recrutada, Sandra Deflorin. Suenter gl'emprendissadi ha ella luvrau in pèr onns el spital e lu giu famiglia. Ses affons han ussa sis ed otg onns. Anavos el mistregn eis ella dapi tschun onns. Io sai che in spital encureva ni è, aber lu questau il motiv che els han telefonau, lu grad fatg amogna quei dels dis fix, ed jetzt è stau per mei atmain in prim criteri de co che jeu hai lu dau tier cheu. E schau giu cheu. 135 71, che bien. Ma vess giu las perlas schon. Mesira un puls. 84. 84. Questo è quel che vus veis al bia. Bien, lu fuss quei fatg, ha? Lu grazie. Sper ils dis fix ha la lavur en casa da tgira per el aunc in auter avantatg. Ch'ins ha sco chirunz uss en ina casa da tgira ins eben forsa in tec cun autras competenzas che el spital, uss ein spert clamar al miedi schi ei zatgei ed en ina casa da tgira ston ins decider sez, fai basegns da clamar al miedi ni sainz empruar per autras caussas che ins ha bunamein sco pli bia competenzas ella casa da tgira. Era sche las casas da tgira porschan temps da lavur pli regular che spitals, ei la munconza da tgirunzas diplomadas in bien ton pli gronda ellas casas da tgira che els spitals. E las pli biaras diplomadas mauncan tier la Spitex. In fatg che fa quitaus. La generaziun dils babyboomers vegn ella pensiun. Las annadas che suondan ein in bien ton pli pintgas. Ei maunca glieud. La prognosa per gl'onn 2021 Ils spitals drovan 13% dapli personal da tgira ch'oz. En casas da tgira drovi 26% dapli e tier la Spitex 31% dapli personal da tgira. Danunder prender quei personal? La branscha da tgira pretenda ch'il stadi sforzi da scolar dapli personal. Lu eisi da crear plazzas attractivas per tgirunzas cun famiglia, sco Sandra Deflorin, e da promover specialistas da sanadad fagas da sescolar vinavon. Mo tut quei tonscha buc, ei drova agid digl exteriur. Gia oz drovi ellas. En Svizra ein 30% dallas tgirunzas diplomadas digl exteriur. Era cheu a Trun vai buc senza ellas. Nevena Ermenkova ei bulgara e dapi otg onns en casa Sogn Martin. Hallo Plazi. Hallo. Hallo. Buonasera. Mia non. Möchten Sie laufen? Ja, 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 ja. Gut. Wie Jetzt, immer, im gleichen Ort. Okay, jetzt können Sie aufstehen. Oh, buffat, buffat. Langsam, langsam. Oh, Sorry. jetzt ist gut. Jetzt können Sie den Wagen herbringen. Bringe ich gerade. So. Auf. Auf. So. Jetzt. So. Jetzt gehen wir. En Svizra ei la munconza da tgirunzas gronda. En Bulgaria eis ella dramatica. Letzte Zeit in Schule für kranke Schwester gehen sehr wenige junge Mädchen. Und meistens von dem haben Idee wegzugehen von Bulgarien. Also wirklich momentan, die letzte Statistik, wo ich gelesen habe, das sind über 40.000 freie Plätze. Es gibt Häuser, Spitäle, wo werden geschlossen wegen keine Personal von Krankenschwestern. Das ist aber wirklich so. Es ist gut. Ina raschun che bia tgirunzas digl ost bandunan lur tiaras ei la paga. En Svizra gudognan ellas 60 tochen 80% dapli che en Bulgaria. Es ist aber nicht nur Lohn. Also ich muss sagen, die Respekt vom Beruf, von der Person, wo das arbeitet, das fehlt dort. Das ist sehr wichtig. Wenn man nicht gern oder nicht zufrieden ist auf seinem Platz oder nicht auch anerkannt ist, ja, dann macht auch keine Lust zum Arbeiten. A Trun ei la casa da tgira en ina situaziun comfortabla. Las otg plazzas dallas tgirunzas diplomadas ein occupadas, pil mument. Quai grazia allas duas tgirunzas dalla Bulgaria e grazia allas quater dunnas ch'ein turnadas en lur professiun. Astgei tocca schi lunsch co vus pudeis, astgei. Eu sun stada 13 ons nel Vendelmistregn. A sto dir serius, sun einamaing spert spert se sentida bein puspè. Clar è quellas chaussas administrativas, chaussas da computer, la halt est saviver ein. Aber la tgira sez vas tu constatar quei ch'ins ogni ad priu amblidins mai. Oh, plaun. Nus mais bunamain pli spert che jau. Ha? Als laschain amo respuonder in quista emischiun. Paula Nay ha lantschà al cumainzamaint da l'emischiun üna pitschna retschercha, na dal tuot representativa in connex culla quota da duonnas. Yeah. Pi bugen bu. Ok. Na, quei capescha in mintga cass. Quei che pertucca la quota vevan tuttas in clar meini, ina mesadad era pro, ina cunter. A zatgei vevan tuttas communabel, numnadamein il giavisch che dess dapli dunnas ella politica grischuna. Però la dumonda la pü spinusa cha Paula Nay ha fat durant la retschercha, quantas duonnas sun alla fin dels quints propcha prontas da dar ün'intervista in televisiun? Quia guardor la statistica tuottafat autra. La gronda part dallas dunnas han detg sco dalla pistola na. Duas treis han aunc studiau in tec, han lu la finala detg ch'jeu anfli segir dunnas che seigien pia adattadas per dar in'intervista. Sulettamein ina ha schau perschuader. Be üna da las desch duonnas es statta pronta da dar ün'intervista als Cuntrasts. Pro ils homens dumandats percunter tuot ün auter purtret. Ses da desch homens sun stats pronts be directamaing da dar ün'intervista. Be quatter dad els han gnü üna stüsa. Quai nu voul però dir cha nur ils cuntrasts lascharan da la vart in avegnir las duonnas, anzi. Vaiva del rest bada, tuot las contribuziuns e moderaziuns da quists cuntrasts sun gnüdas realisadas da duonnas. Però attenziun, chi sun ils schefs e chi es il producent da l'emischiun? O pudais ingiavinar trais jadas o lura ler quista tabla finala dels cuntrasts. Da mia vart, a bun ans verer. Stop, stop, quai non era fatg ti dices poi alla fine, sì.